Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 7 tarík Marc 2025, cúkkurbaror hóbor, ARC News. Hóboror surki. Bhutanor Mondu elahat Mog bagiye sétun gorá cúru goijjé Rohingyare loi. Noya Rohingya Bangladecót gólodde thaimor mazé Bangladecór hókumotor hátot gereftar Rohingya. Kan raijjot noya kanun zari gorí Rohingyar uore thiañ usúl gorér Mog bagiye. Dec bidecót gólodde maincóre wafes férot nodibálla bóliyore hórtal gorér Bormar decittaiye dec bidecót. Arkan raijjot beca beci lorai ókkol óiyore aiyér bari. Hóboror tofsil. Arkan raijjo Mondu elahar mazé Mog bagir torfóttun ehónor thaimor mazé sétun sé gorá ókkol cúru goijjé dé yíanore Mogor torfóttuno elan gorí aiccé dé yíanor fúañtiyana Mondu elahar mazé Intusu Sayang ókkol, Gorgona ókkol, Atasa ókkol Mog bagiye ehónor thaimot gorí aiyér dé. Éçe bútore Arkanor Mondu elahar Coka Ma hóde yíanot Bangladeshi hóde fara yíanor mazé Atasa ókkol sétun sé ókkol gorá cúru goijjé dé. Éçe ekzonor fice 5000 thiañ dóre Mog bagiye thiañ lodde yíanore yó Arkanottún perecanir sáte elan gorí aiccé dé yíanor fúañtiyana Arkanor mazé ze torika loi militari hókumotor torfóttun Rohingyare gonti gorí gil, é torika loi ehónor thaimor mazé Mog bagir torfóttuno Rohingyare gonti ókkol luwa cúru goijjé dé yíanore Arkanottún beca beci perecanir sáte elan gorí aiccé dé yíanor fúañtiyana Lumu zagar mazé Muslim diyé dé yíanot dó honó Rohingya hóiyore noloké dé yíanore yó Mog bagi uggúar torfóttuno elan goríyore aiccé. Arkanor wotoni decitta Rohingya Musolman ókkolore din din Bormar hókumotor torfóttuno zulum gorí aiccé. Ehónor thaimor mazé noya torika loi ói aiccé dé Mog bagiyo Rohingyar uore din din zulum ókkol gorí aiyér dé yíanot dó militari torika díkkan goríyore Gorgora Sarang ókkol cúru goijjé dé yían ekkán Rohingyalla ekkán dhor loi aiccé dé hóiyore yó Arkanottún perecanir sáte elan goríyore aiccé. Yían óiye dé Mondu Daily News report. Arkan raijjot Mog bagir zulum bordac gorí nofariyore janore basaibálla bóliyore Bangladecór ékule faraibálla kucíc gorédde Rohingya 20 zonore Bangladecór BGB torfóttun dóijje dé yíanore Bangladecór hóboror mazé lekíyore aiccé. Marcor 5 tarík biínna 3 baijjé dé thaimor mazé Mondu elahattún faraiyé dé thaimor mazé Alikodомor 57 lombor BGB ye taráre lot faiyé dé yíanore yó BGB r zimmadar Abdur Razakor torfóttun elan gorí aiccé dé yíanor fúañtiyana Bangladecór hókumotor torfóttun Rohingya ínore wafes foóñsai dibálla kucíc gorí aiyér dé yíanore yó Bangladecór torfóttun elan gorí aiccé dé yíanor fúañtiyana Rohingya ínore zodi wafes Arkanot férot dedde óile Rohingya ínor janor honó sef notákibo hóiyore yó Rohingyar torfóttun elan goríyore aiccé. Yían óiye dé Alikodom upozila report. Arkanor Mondu cóoror Cólaka bazarot asé dé Rohingyar duan ókkolottún din din thiañ ókkol usúl gorí aiyér dé yíanore Arkanottún perecanir sáte elan gorí aiccé dé yíanor fúañtiyana Mog bagi ókkole Cólakar bazarot zaiyóre duandar ókkolottún ek bosóre 1 lak 1 lak thiañ diya foribó hóiyore Mog bagiye Rohingyare beca beci dómki ókkol diyóre aiyér dé yíanor fúañtiyana bosór thiañ moli 5 lak thiañ duanot besa noza, 1 lak thiañ foijjonto bosóre thes di za foribó hóiyore yó Mog bagiye Rohingya ókkolor uore beca beci dómki ókkol diyóre aiyér dé yíanolla bóli ehónor thaimor mazé Arkan raijjo Mondu elahat asé dé Rohingya ókkol beca beci perecanit dé yíanot dó Mog bagiye din din noya kanun ókkol Rohingyalla zari goríyore Rohingyare beca beci zulum ókkol gorí aiyér dé yíanore nam zahér nogoré dé uggúa Rohingyar hórkotiye Mondu cóorottún perecanir sáte ARC Rohingya midiyar mazé report diyóre aiccé. Ehónor thaimor mazé Mondu elahar Cólaka bazaror mazé ze honikka zodi duan besedde óile Mog bagire thiañ di za foribó hóiyore yó elan goijjé. Yían óiye dé Arkan State report. Bormar hókumotor zulum bordac gorí nofarí Thailand, Malaysia, oinno oinno decót golér goi dé Bormar decítta ókkolóre wafes nodibálla bóliyoré Londonot asé dé Bormar decítta ókkolé Malaysiar embassy dhu Thailandor embassy ofisor muúntun hórtal goijjé dé yiánoré Marcor 4 taríkor hálotor máze elan goríyoré aiccé. Military torfóttun decíttare becá-becí zulúm ókkol gorí aiyér dé yiánoddú hádama goríyoré decítta ókkolóre dóriyoré barazurí military hamot gólad dé yiánolla bóliyoré Bormar decítta ókkol janoré basaibólla Thailand, Malaysia aró oinno oinno decót golér goi dé hoiyóre yó Myanmar Friendship UK torfóttunó elan gorí aiccé dé yiánor fúañtiyana Bormar decíttare rahámot goríyoré wafes decót nodibálla bóliyoré yó elan goijjé dé yiánor fúañtiyana Bormar decítta zetará ze decót góluk ítararé sóiyi torof loi laki zaibolla zetodin foijjonto decót dimokrasi cántir torof loi nuaiyé étodin foijjonto honóboitta toitta sára doonnan Bormar decíttalla ekkán bálai óibo hoiyóre yó fuain ókkolé hórtal goríyoré aiccé. Yián óiye dé London report. Arkan raijjor máze ehónor thaimor máze din din larái ókkol óiyoré aiyér dé yiánoré Arkan raijjor bútottun elan gorí aiyér dé yiánor fúañtiyana Arkanor Cópru Cór hoóde yiánor Simu fara hoóde yiánor máze Marcor 5 taríkor hálotor máze zobordós military kounsíl loiyoré Mog bagi loiyoré larái ói aiccé dé íbar máze becá-becí Mog bagi ókkolór moot óiye dé yiánoré decítta ókkolé elan gorí aiccé dé yiánor fúañtiyana becá-becí hás átiyar ókkoló Mog bagir faiyé dé yiánoré military torfóttun elan nogoríle yó decítta ókkolé elan gorí aiccé dé yiánor fúañtiyana accíl dé ekkán gura mikká sekkén ekkánó military hámla goijjé dé yiánoré yó elan goríyoré aiccé. Yián óiye dé Cópru report. ARC News ore soóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe goríya ókkolóre tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.